Вайже бехк ма беллаш, заряд дӀаяьлла телефон дӀайийнера сан интернет тӀехь. Вайже интернет тӀехь хӀу ю иза, заряд дӀаяьлла. ДӀахаьднера вай эфир. Цул тӀаьхьа йоккха зудсага, валлахӀи, бакъ ма ду шуна иза. Иза сужуде яхан йолуш луьйча а ма йира иза. Иза сужуде яхан йолуш мерший а ма хьаршийра цунна. Иза сужуде яхан йолуш, цунна кош а шора а дина, сужуде яхана а йолуш, Дала хьалха иштта дӀа ма юьйлира и йоккха зудсаг. Иштта АллахӀ Дала айбина-кх шен лайнаш, шена Ӏибадат дина тӀебирзича. АллахӀ Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла цунах. Хьоме йижарий, тӀаккха тахана аша лелош долу хӀуманца шуна далур дуй те шу кхелхича хенахь шахӀадат? Шу хир дуй те иштта Дала мутӀахь долуш? ВаллахӀи, суна ца лаьа-кх шу жоьжахати чу, шу гайта сайна га. Амма иштта дӀадоьду ахь, валлахӀи, шу жоьжахатан цхьа ког улле ма ду. Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يبعث العبد على ما مات عليه». ХӀора лай къематаш дийнахь хьалагӀаттош ма ву, ша лелийна долу хӀуманна тӀехь, и велла волуш волу хӀуманна тӀехь. Цо лелийна долу хӀуманна тӀехь хьалагӀаттор ма ву иза, иштта вай гӀаттор ду. Кхин цхьа дийцар дийцур ду вай. ХӀара дийцар хилла дукха хан яц. ХӀокху СаӀуди махкара цхьана йишна тӀехӀоттаделла дийцар ду иза. Лоьра дешар хууш профессор хилла ю иза, и вай йиша. Иза цхьана дийнахь шен хӀусамдеца Европе баха арабевлира, иштта цигахьа оцу лоьрийн дешарах профессорийн гулам бара. Оцу гуламе баха аьлла, арабевлира иша. ТӀаккха хӀара йиша чӀогӀа дин долуш, чӀогӀа шен дегӀ дӀахьулйина, шен хӀусамдена чӀогӀа мутӀахь, АллахӀ Дала чӀогӀа хьастийна йиша яра хӀара. Шегахь бусурбанех сифаташ долуш, бусурба зударийн сифаташ долуш зуда яра хӀара. ТӀаккха цига баха арабевлча, оцу зудсагана хаьара Европа мел боьха меттиг ю, цигахь дукха божарий хир бойла. ТӀаккха шен хӀусамдена питана ца дан, иштта шен ца гулъялийта, шен дӀакъовлаелира-кх иза. Шен дегӀ чӀогӀа дӀахьулделира цо, иза ша цига йоьдуш хилар бахьана долуш, деррига а дегӀ дӀахьулдира-кх цо, юьхь а гайташ а йоцуш. Ша цу нахана юкъахь йоьдуш хилар бахьана долуш. АллахӀ дуьхьа, ша цхьанне а гайтур ма яц ша хӀусамда воцучуьнга аьлла, иштта дегӀ дӀахьулдира цо. ТӀаккха иштта дӀа а бахана, оцу Европе, оцу гуламе дӀабаха аьлла, охьабоьссина цу куянашкахула иштта болабелча, хьадуьйцу иза, хӀара дийцар хьадийцира цо, хӀара дийцар дийцинчуьнга оцу зударе, оцу маро дийцина дийцар ду хӀара. Иша цу куянашкахула дӀаболабелча, цецбевлира цу Европе, цу куянашка хилла болуш болу нах. Цецбевлла, хӀунда аьлча хӀинцалц иштта дӀакъовлаелла зудсаг гина яцара церан цу куяне. Цецбевлла, оцу зудсагана иштта цу куце гича бӀаьргаш къоьрзадан болабелира иштта цуьнга хьежа, хӀара ма тамашийна хӀума ду. ХӀинцалц гина долуш хӀара хӀун ду те, оцу кӀел долуш дерг, оцу дӀахьулдина оцу хьижабан кӀел долуш дерг хӀун ду аьлла, цецбовла чӀогӀа интерес тосъелира-кх церан, хӀинцалц гина хӀума дацара, хӀинца хьовса деза аьлла. Ша верг цуьнга хьежаш вара оцу куяне. ТӀаьхье оцу зудсаганна и профессорш буй, и профессор зударий вовшахкхийтира. ХӀара зудсагага хеттира-кх цара. ХӀара хӀун ду? Хьо дӀа хӀунда елла, хьо дӀа хӀунда, хьу елла хьо, къийла хӀунда елла хьо аьлла, ТӀебаьхкар-кх и профессор зударий болуш болу зударий, окхунна тӀебаьхкар цецбевлла. ХӀунда аьлча церан къанбелла зударий берш, церан кхетаме дар, дегӀ дӀахьулдар, иза цу кӀел боьхалла ю, я цхьа човнаш ю, я шен нахана дӀа ца гайта ахь хеташ дӀахьулделла-кх аьлла. Иштта хаттарш деш и ца йитуш, хьо цхьа ягийна ю хьо, цхьа боьха ю хьо, ирча ю хьо, кхизолу зударех тара яц бохуш, ша йита ца йитуша, оцу вай йиша элира, дӀахевллал жима аьлла. Ша дӀахуьлбелла шена тӀера иша охьаеккхина шен юьхь дӀагойтича, кхин болуш болу зударий санна зуда яра-кх хӀара, тӀаккха цецбевллара иша. Хьо хӀума ма дац хьан дегӀаца сакхт долуш, Ӏайба долуш хӀума ма дац, хӀунда дӀахьулдина Ӏай хьайн дегӀ аьлла аьлча. Цунна тӀаьхьа вай и бусурба йиша оцу хьиджабан мах бийцаш, шуьйра дохар дийцаша, царна и хьадаста йолаелира, цуьнан маьӀна хӀун ду? Шен дегӀ дӀахьулдар, шен сурташ чу ца кхийсар, эвхьаза ца ялар, эхь хеташ хилар цуьнан маьӀна дийца йолаелира иза. Ислам дино зударг хьалаайъяр маьӀна дийца йолаелира и, хьехар дан йолаелира и оцу зударшна. Ислам дино зударге мел чӀогӀа мах бина, иза дийца йолаелира-кх и вай йиша. Цунна тӀаьхьа цецбевллара и зударий, Аллаху акбар. Шайн хӀинцалц хилла болуш болу бӀоьха кхетамаш, мел тахана вайна юккъахь а болуш болу дукха зударшна хета. ДӀахьулде шайн дегӀ, ма лела оьцал, ма хийтте сурташ аьлча, современный хан яра хӀара-м бохуш. Мел вайна юккъахь а иштта цхьа зударий бу, царна хета, божарш а бу уьш. Догий Советский Союзера хьадеана долу шайн бӀоьха кхетамаш, цара чудиллина долуш долу шайн бӀоьха кхетамаш. Таханна а царна и хета, ислам дино церан дина долуш долу сий дӀадийца и йолаелча, ислам дино церан сий мел ларийна, сана Ӏирдахунна церан сий мел цӀандина, мел айина зударг и дийца йолаелира и зударг. Валлахи, вежарий, бакъ ду шуна и, 3 сахьт хан ца яьллара, ворхӀ профессор зударго иман диллара шуна. Валлахи, диллара-кх. Оцу зударша иман диллара шуна, цара тоьшалла дира шуна. Ислам хозалла дӀагича, ислам цӀоналла дӀагича, ислам сийлалла дӀагича, 3 сахьтана чу ворхӀ оцу церах профессор болуш болу зударий, оцу лоьраша иман диллара шуна, тоьшалла дира-кх цара: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухьаммадан расул». ХӀунда аьлча ислам динаца бен дахар шайн хир доцийла хаийра церан. ЦӀоналлаца бен зударг сийлахь ер йоцийла хаийра царна, ислам динан йоӀ ислам дино бен сийлахь йоккхур йоцийла, цуьнан сий ларор доцийла. Ислам дин цара дӀатесича, животных тара уьш лелар буйла хаийра царна. И дахар хержира-кх цара. Аллаху акбар. Иштта хуьлу шуна бусурба нехан зударш шайн меттиг ларийча, цара шайн меттиг ларийча, ятакъаввамул Ӏалам, Ӏалам дӀанийсалуш ду шуна. Иштта бусурба нахагара, бусурба нехан зударшкара масал эцаш ду шуна керста наха а. Амма тахана дуй те вай царна масал гайташ? Вайгара хӀун масал эцур ду? Тахана соьга цхьана бусурба вашо боху, цхьа вай нохчийн йиша ю иза, цуьнан сурт ду интернет чу кхуьйсина. Цхьа наколкашна, цхьа иранце телефон чохь ма гича шен цу йишин сурт боху цо. Валлахи, шен дог эккха ма эккхара боху цо. И ду дуй вай нохчийн йоӀаршка гайташ долу масал динаца? Вай нохчийн йоӀаршкара масал эцаш ма хила дехьа-сехьа долу къаьмнаш, церан гӀиллакх, церан оьздангалла, церан эвхьал, нохчийн йоӀ воккха стаг хьавогӀуш, бер керара охьадиллаш ма хилла цо, цунах эхь хеташ. Цо воккха стаго Дела реза хила хьуна шен аьлча, дуьненалла а, дуьнен чохь мел долу хӀуманна гӀолехь хеташ ма хила вай нохчийн йоӀарий. ТӀаккха тахана хӀун масал ду вай гайташ дерг, субханаллах? Тахана вай гайташ вай нохчийн йоӀарш хӀун масал гойту? Вай нохчийн йоӀарийн сурташ бӀоьха мел йолу канал чохь ду-кх тахана. Вай нохчийн йоӀарийн сурташ тахана оьсал мел болу нехан телефонаш чохь ду-кх. Вай нохчийн йоӀарий тахана оьсал мел долу хӀума олуш бу-кх. ХӀун сийлалла ю иза? И ду дуй вай дайша шуна Ӏамийна хилларг? Аллаху акбар. Шу тахана дика Ӏийр ду, ахчанаш хир ду, телефон, реклама, дехьа-сехьа. Амма хаийла деш, цу шадолу хӀуманах шу жоп дала дезаш ду шуна. АллахӀ Дала шу дегнаш дӀакховшадойла кхара. АллахӀ Дала нийсадойла-кх шу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀара дӀаийна, хӀара дӀаийна сохранить хьалло те вай, хьоме вежарий.